Nā, ko te tikanga ia ka hūnuku ngā rohe kei te rama whero ki te karaka hei te waenganui pō, engari anō a Te Tai Tokerau. Ko te take he 88 ōrau noa o Te Tai Tokerau kua pūwerotia ki te kano ārai tuatahi, 84 kua pūwerotia ki ngā mea e rua. Kua tata ki te kotahi marama mai anō i te whakamahinga o te pūnaha hou nei kia whakarere atu i ngā taumata ōhiti i whakarewahia i te tau 2020. Nā Tuia ki tērā e ono ngā kēhi Ōmikona kei ō tātou taupātanga i te rā nei, nō reira he 78 katoa. Nō reira, kia tiro ake ki ngā tatauranga o te wā, 60 ngā kēhi hou kei te hapori, ko te nuinga kei te rohe o Waikato. 28 ngā kēhi hou i te rā nei. Te toenga kei ngā rohe o Te Tai Tokerau, Tāmaki Makaurau, Te Moana-a-Toi, Te Waiariki, Te Tai Rāwhiti, me Waitaha. Nō reira, huia katoa mai ēnā ko te tapeketanga kēhi i tēnei wā nei ko te 10,776. He neke atu i te 1,000 tāngata he tūroro tonu. Nā, 44 tāngata i tēnei wā kei te hohipera e whawhai ana i te mate nei. Tokowhitu o rātou kei te wāhi whāomoomo e tiakina ana. Ki ngā tatauranga kano ārai a te iwi Māori, 88 ōrau o te iwi Māori kua pūwerotia ki te kano ārai tuatahi, 80 ōrau o tātou kua pūwerotia ki ngā mea e rua.